Doctor Biswajit Debbarma from Champaknagar Hospital was almost beaten up by the villagers because he was drunk and misbehaving with the patient during duty. Later, police went and rescued Doctor Biswajit Debbarma from the hands of the villagers. Incident occurred at Champaknagar Hospital under Jirania Police Station on Sunday. On Sunday, a young girl was taken to Champaknagar Hospital by her parents as she was ill. But when they arrived at Champaknagar Hospital, no doctors were available. It was Doctor Biswajit Debbarma's duty on Sunday night, but he was away from his duty and was under the influence of alcohol somewhere, and he has no idea about the patient in the hospital. After waiting for almost 1 hour, Doctor Biswajit arrived at the hospital, but without treating the patient, he started to argue with the patient parents and also misbehave with them. Later, parents of the patient took the girl to another hospital without any treatment. At the meantime, when this news was circulated among the villagers, the locals went to have a conversation with the doctor, but Doctor Biswajit refused to have a conversation with the villagers. As a result, the locals got angry and tried to beat Doctor Biswajit Debbarma. Later, police arrived at the location and tried to handle the situation peacefully. Hospital phaiman de, hai, ma ring hoka da ang, ani nok takhuk bukhuk no. Phaiya, abo. Tabuk nini chwraino doctor nai tamo saka, bithi rok da rwkha? Riya, rwdi hwnwi dagi tongo, riya. Tam bithi rwdi ni sa? Tamo sana ekdin bithi rwpho, ekdin bithi rwpho, ekdin ko bithi rwpho kabri tongma, hai bithi rwpho, hai bithi, tma bithi, hai bithi rwpho kabri tongma den sao. Tma bithi abo hai bithi, bithi ro, ang sana se rwngya le, khna simi tong rakha ang. Hwnkhe sir no sangna, "Sir, tamo kok obo?" hinwi sakha ta, "Tamo kok, tamo ekdim?" hinwi kha ta, "Tamo ekdim obo? Ekdim tikhlai da chwng oro phaiba?" hinwi sakha ta, "Sarik horni mai se abo, horni 11ta tam nango. Ang khe ekdim tikhlai da oro phaikha ani bwsano tubu, ha? Nwng bai wangnani bagwi da phaiba ang? Doctor ba doctor ni mote naidi ta, ha? Tangwi oro sata dino, hai bithi ridi, ekdim tikhlai phaimani ekdim bithi tongo, ridi." Hinwi sai tongo abo, tamo kok bo? Hai khe borokno butharnani, borok bo borokno butharnani chesta Abo norok borok twlangnai, o nini chwraino borok twlangnai. Ang no tai phunukya, ang no hospital twlangnai ang. Chwng bokno ano bono doina chwng oro asugwi naising tongo se, borok chwng bai omo hai khe kok sao. Hwnkhe chwng tamo khlainai. Ang bo bai kok sadutwi no ani nokni borok yang chwrai bwsa bamjak do. Hwnkhe ang sakha ta, o de, doctor phunukya, aro bithi riya, bithi riya hinwi ang sakha ta, bo naising tongwi kheno ta ano ang bokhorok jagwi tongmani hwnkhe. Tamo, tamo riya da hinwi sao hwnkhe, ihi riya, tamo kok sani no bo hinwi sakha ta, tamo kok nini no bo, ang sa suk hinya, amtwi sa rok nang sa hinya. Tamo norok tamo nai, o doctor no tei norok tamo nai tabuk? O doctor tei ang sa, bo bini o je suspend wngkhe, bo borok bwkhanai se na, borok no sini jib khota khainai se bwla, ha? Jib khota khainai da sade. Chwng hospital o twi phaikha, bono kulum bokhorok sajakmani bari suka hwnwi. Hwnkhe hospital o twi phailaikha khe hwnkha khe doctor office o kwrwi. Doctor office o kwrwi, doctor no phone khaiwi tubukha bongni dol o. Borokni dol twi phaikha khe hwnkha khe bo phaikha khe je saka. Special bithi tongo chini oro, ekdim ni bithi tongo, ekdim khe phaimani. Chwngno ekdim hwno. Hwnkha khe ekdim khe bithi phaimani hwnkha khe bo aphuru besa rok nai tongo ta, hwnkhe logi logi no swngkha buma, tamo khe, tamo no ekdim hwn, ekdim ni bithi tamo hwnwi swngkha ta. Ekdim ni bithi tamo sadi hwnwi swngkha ta, hwnkhe bo hai sini swngkhe tongo. Ama hai khe ang tobo hwnkha, nono nijida nijida hwnwi se chwngle oro aswk hakchalo thangya, chwng Jwraini rogo thangya. Chini Champaknagar o tongo hwnkha khe chwng phaidi oro phano phunukgwi no belai bari suk tongkha. Hor tongwi thangya diba, chwng hor wngmani bo mairok se ma chalai bo chwng tai kaisa program tongo. Tero dini samung rok khailai tonglaio bupha rok. Hai khe ang tha oro phano twlang lai gana hwnwi phailai kha ta. Obo je phaima chwng bo bahai. Hwnkhe bo borok phunukgwi mano ba kabrwi tongdi hwnwi sao. Special bithi rwui kabrwi tongdi. Bithi rwdi hwnwi sao. Chwrai khe tamo wngma? Chwrai kulum wngwi tongo, bokhorok sajakmani kulum barijak bo. Hwnkhe no Doctor, bo doctor abo? Doctor ni bumung Biswajit. Before this too, an allegation was raised upon him that he used to be drunk during his duty. At the meantime, Champaknagar Hospital in-charge Doctor Shantu Debbarma gave his word that he will be strictly punished. Meanwhile, the locals angrily said that if he is not transferred from Champaknagar Hospital, they will march for movement. Bureau Report, Chini Khorang.